Ah, hari ini sial banget dah. Ah. Mana lagi diajar debt collector. Utang di mana-mana. Alah. Lah, apaan itu? Lah, botol apa ini? Kosong. Aduh, manusia, hati-hati dong. Suara apaan itu? Ini gua di botol yang lu lempar tadi. Buka dulu tutupnya. Waduh, Aduh, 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 aduh. Stop, stop, stop. Tolong bukain dong. Manusia nggak ada akhlak. Lah, ente emang siapa? Aneh jin dari Timur Tengah. Lah, dari Arab tuh? Kok iya jamet? Lah iya, kolaborasi Jawa Timur sama Jawa Tengah. Ya, ya, ya. Oh, lu Jin. Wih, bisa request dong gua. Request, request. Emang gue penyiar radio. Ah, bulu hidung. Ah, masa Jin gak bisa ngabulin permintaan? Ente mah Jin tebang-tebang kali itu. Bisa sih, tidak ada syaratnya. Apaan emang? Gue kan dikurung 70.000 tahun. Jadi gue lapar. Dan gue makan ya. Iya dah. Tungguin bentar. Nih, dasar lu Jin kunyuk. Aci. Sekarang kan lu udah kenyang. Ya udah, kabulin permintaan gua. Ntar dulu, ada lagi syaratnya. Apaan emang? Banyak banget lo persyaratan. Badan Jin pegel-pegel nih. Pijitin dong. Lah, ini mah gua yang ngabulin permintaan lo namanya. Ah, buruan. Bener dong. Duh, ini Jin malah tidur. Tangan keriting nih. Wah, keriting nih tangan gua. Wah, elah. Udah sekarang mah lu ngabulin permintaan gua. Oh iya lupa, gue Jin belum punya sertifikat, sertifikat gue belum turun, jadi gue nggak bisa ngabulin permintaan. Maaf ya, lagian kalau mau minta, minta sama yang di atas. Lah, Jin sialan. Gue dikerjain atuh ini. Maaf ya.